Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Jabran dari Mekatronika 6A Pagi. Di sini saya akan menjalankan program CNC Swansoft untuk memenuhi nilai UTS saya. Yang pertama kita lakukan adalah mengrun Swansoft yang 82D Sinumerik. Kemudian kita men-setting titik 0,0 ya. Pertama yang kita lakukan adalah unstuck ini jadi 50 spesimen dan mengklaimnya menjadi naikkan ke atas sedikit. Oke. Dan men-setting mata bor di tool management karena di soal adalah 10 diameternya 10 dan panjangnya 120, menjadikan ada di nomor 1. Langsung kita add ke main spindle. Sudah itu kita ke sini repeat position. Nah, itu oke. Dan kita ubah dulu ke WCS. Setelah ubah ke WCS, kita mencari titik 0,0 ya. Kita ke measure, kita pencet X, lalu calculate, Y kita calculate, Z kita calculate, lalu power offset kita ubah menjadi 0, 0, 0 dan 0. Kita cek effect. Setelah semuanya 0, kita balik lagi ke measure movement. Setelah habis itu kita ke set base, kita ubah jadi 0, 0, 0. Setelah semua menjadi 0, kita masuk ke MDI. Kita masukkan program yaitu G54X0 G54X0 Z0 dan program lainnya yaitu saya sudah mencatat programnya di buku, Pak. Jadi saya mungkin akan melihat buku dan G90 G0 X12 007 M3 M8 G1 X 7,93 12,07 G1 lagi teksnya 87,93, G nya juga 87,93. G1 lagi X12 12,07 12,07 berarti ini 87 lagi 7,93 1 X11,07 X12,07 untuk Z10 G0 X50 G30. Program selanjutnya adalah G0
minus 10 G3 X 50 G70 I0 C20. Problem selanjutnya adalah G3 untuk memutar ini yang ada di tengah, sumbu tengah. Mungkin saya akan koreksi program dari awal sampai akhir agar tidak terjadi kesalahan, Pak. X 93 X 12,07. Di sini Pak ada kesalahan, Pak. Ini 87,93 X 12,07 C 10 G 0 X 50. G 0 C 10. Oke, seperti programnya sudah selesai, langsung saja kita start. Sudah program yang salah, Pak. Di sininya, Pak, harusnya 0. Oke, langsung aja kita cycle start. Kita hidupkan dulu ini. Cycle start. Program akan bekerja otomatis seperti yang ada di soal. Seperti yang ada di soal UTS. Oke, mungkin itu saja dari saya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.